Feind in Sicht. Lad nach. Do is zu, do könne ma jetzt net ummi. Jetzt sin die annere schun widder net do. Folgt mir! Okay. Könne die jetzt? Was treibt denn der unten drin? Folgt mir! Klar doch! Einer is do. Un wo sin die annere zwo? Einer? Das is der dritte. Der vierte, der zweite widder. Der is irgendwie von der langsamen Truppe. Ach, jetzt sin ma zurückgelaufen. Halt. So, jetzt. Folgt mir! Klar doch! Kommt der do? Schun, oder? So, mal speichern. Jetzt haben ma's widder alle beieinander. Pass auf, jetzt müssen ma do durch. Aha. Feindkontakt! Getroffen! Sonst noch wer? Im Moment keiner. Und die hampeln auch schon wieder rum. Ach, der erste is schon da. Das is schön. Wo is... Da sind sie! Er ist weg! Oh, Scheiße. Er ist tot! Getötet! Verbündeter in der Schusslinie! Jetzt hab ich einiges abgekriegt. Das war gar nicht gut. Verbündeter in der Schusslinie! Er ist weg! Jetzt brauch ich a neie Knarre. Da haben ma doch eine. Werfen ma. Jetzt Inventar is da, oder? Weg mit der Thompson. Dann nehmen ma die MP40. Und die passende Munition dazu. Wart fascht schief gange. Wo is denn der? Jetzt is doch der Zug gleich zu Ende. Tür. Ach, wen hammer denn da? Gunther von Freiberg. Nicht schießen! Halt! Hören Sie, ich bin Obergruppenführer Freiberg. Ich bin ein Offizier. Ich ergebe mich. Ich habe Informationen, die Sie interessieren könnten. Ich überlasse sie Ihnen im Austausch für mein Leben, wenn Sie mich gefangen nehmen und mich sicher in eins Ihrer Lager bringen. Es wird sich für Sie lohnen. Aber mit Vergnügen. So, das war's mit der Mission.